Jesús oñepyrũ oporombo'e jey yguasu rembe'ýpe. Ha hetágui umi oñembyatýva Jesús jerére ojupi ha'e ha oguapy peteĩ kanóape, ha opavave opyta pe y rembe'ýpe. Upe guive ha'e oñe'ẽ chupekuéra heta mba'ére, ha oipuru ñe'ẽ mbojoja omyesakã hag̃ua chupekuéra pe he'iséva. Oporombo'évo he'i chupekuéra. Pehendu kóva. Oĩ va'ekue peteĩ osẽva oñemitỹ hag̃ua, ha omosarambívo pe oñotỹséva ra'ỹi, oĩ ho'áva umi tape ojeguataha rupi ha ou guyrakuéra ha ho'upa. Oĩ avei ho'áva itatýpe yvy ipokãháme, umíva voi heñói ipererĩgui pe yvy. Kuarahy ojopévo katu ohapypa ha ndahapopypukúigui ipirupa. Oĩ avei ho'áva ñuatĩndýpe, ha umi ñana okakuaávo ojaho'ipa ha ojuka. Oĩ katu avei ho'áva yvy iporãháme ha upépe hi'a heta, oĩ hi'áva treinta, oĩ hi'áva sesenta ha oĩ hi'áva cien. Upéi he'i Jesús. Ohendúvake tojapysaka porã. Upéi, Jesús opytávo ha'eño umi oĩva ijypýpe umi doce apóstol ndive oporandu mba'épa he'ise upe ñe'ẽ mbojoja. He'i chupekuéra. Tupã niko oikuaauka peẽmente umi mba'e ñemimby Tupã sãmbyhy rehegua. Umi okápe oĩvape katu ojekuaauka ñe'ẽ mbojoja rupi, oma'ẽma'ẽvéramo jepe ani hag̃ua ohecha ha ohenduhenduvéramo jepe ani hag̃ua oikuaa ha ani ág̃a ojevy Tupã gotyo ha ha'e ohejarei chupekuéra iñangaipa. He'i chupekuéra. Nahesakãi piko peẽme ko mbojoja? Aipórõ piko mba'éicha hesakãta peẽme umi ambue? Pe oñemitỹva hína pe omyerakuãva upe ñe'ẽ, oĩ ojoguáva pe mba'e ra'ỹi ho'a va'ekue tapépe. Ohendu upe ñe'ẽ ha ou Satana ha oipe'a pe ñe'ẽ ipy'apýpe oñeñotỹ va'ekue. Oĩ ojoguáva upe ho'a va'ekue itatýpe. Ohendu umi Ñandejára ñe'ẽ ha vy'apópe oguerog̃uahẽ ha ndahapopypukúigui ndopytahatãi ipypekuéra. Upévare, oiko asy térã ojejopy vaíramo ogueroviahaguére pe ñe'ẽ, pya'e ojei chugui. Umi ojoguáva mba'era'ỹi oñeñotỹva ñuatĩndýpe, umíva hína umi ohendúva pe ñe'ẽ. Ha'ekuéra katu ojepy'apy umi mba'e yvy arigua rehente voi ha mba'eta rerekose ombotavyete chupekuéra. Ko'ã mba'e ojaho'i ha ojuka pe ñe'ẽ ha upévagui ndaikatúi hi'a. Umi oñeñotỹva yvy porãme katu ojogua umi ohendúva pe ñe'ẽ ha oikuaa porãva mba'épa he'ise. Upéi hi'a porã, oĩ hi'áva treinta, oĩ hi'áva sesenta ha oĩ hi'áva cien peteĩgui. He'i avei ichupekuéra. Ojegueru nga'u piko peteĩ mba'e rendy oñemoĩ hag̃ua mba'yruguýpe térã tupaguýpe? Nahániri. Peteĩ mba'e rendy oñemoĩ yvate oporohesape hag̃ua. Upéicha avei ndaipóri okañýva ojehecha'ỹ va'erã ha oñemíva ojekuaa'ỹ va'erã. Ijapysáva tohendu. He'i avei ichupekuéra. Pehendúke ko ha'éva. Peẽ pejapoháicha pende rapicháre, Tupã ojapóta penderehe ha ombojo'avéne, upe oguerekóvape oñeme'ẽvéta, pe oguereko'ỹvagui katu upe michĩmi oguerekóva jepe oipe'áta. Jesús he'i avei. Tupã sãmbyhy ojehu ojehuháicha kuimba'e oñemitỹ va'ekuépe. Ha'e okérõ térã ipáype pyhare térã arakue, pe mba'e ra'ỹi heñói ha okakuaa, ha'e oikuaa'ỹre mba'éichapa. Pe yvýgui niko ijehegui voi heñói raẽ, upéi hakã ha upéi hi'a. Ha umíva hi'ajúvo ombyaty og̃uahẽmagui mono'õha ára. He'i avei Jesús. Mba'épepa ojogua Tupã sãmbyhy? Mba'épepa ñambojojáta? Ojogua ku mostaza ra'ỹime oñeñotỹva. Mostaza ra'ỹigui michĩvéva niko ndaipóri. Oñeñotỹvo katu okakuaave opa mba'e kokuépe opu'ãvagui, ha guyrakuéra jepe ou ojaitypo umi hakãre. Upéicha Jesús omombe'úva chupekuéra pe ñe'ẽ heta mbojoja ko'ãichagua rupi ikatu haguã oike iñakãmenguéra. Ha mba'eve nde'íri chupekuéra mbojoja oiporu ỹre. Hemimbo'e kuérape katu omyesakã opa mba'e upe rire. Ka'arúma ramo upe árape Jesús he'i hemimbo'ekuérape. Jahasa yguasu mboypýri. Ha omondo rire opavavépe hemimbo'ekuéra ogueraha Jesúspe upe kanóa oĩháme. Oĩ ave ambue kanóa-kuéra omoirũva chupekuéra. Ha peichaháguinte oñepyrũ oipeju yvytu neratãva, ha pe y pochy ho'a pe kanóa ári ha omyenyhẽ ýgui. Jesús katu oke hína upe kanóa ruguáipe, peteĩ akãngyta ári. Omombáy ha he'i chupe hikuái. Mbo'ehára, nderehechakuaái piko jayvyha? Jesús opu'ã oja'o pe yvytúpe ha he'i pe yguasúpe. Ekirirĩ, epyta emyi'ỹre. Ha opi pe yvytu ha oguapy pe y. Upéi Jesús he'i hemimbo'ekuérape. Mba'ére piko peñemondýi? Ne'ĩra gueteri piko pejerovia? Hemimbo'ekuéra katu okyhyjeterei ha oporandu joa ojupe. Máva piko kóva yvytu ha yguasu jepe iñe'ẽrendúva chupe?